Sepi amat nih kantor kayak kuburan. Pada kemana staf ini? Aduh. Gila, ini depan rumah blok amat sih. Mana tempat kucing dulu ini. Yah, gila pakai copot lagi disapu. Ah, ada baik. Terus ini dulu. Udah rapi belum? Udah kemana tuh? Nah, rapi belum? Ganteng kan? Masa Allah, pakai baju dari setadi, rapinya begini lagi. Yang bener apa sih? Lah, emang masang beginian bagaimana emang? Bukan begitu. Coba sini gua pakai. Tahan, lama banget lo. Lu yang lama nyalain gua. Leher gua kecekek. Udah siang nih, ditungguin di kelurahan. Emang kata sabar malam. Ntar rambutnya gua kerahin dulu. Betan, gua ketinggalan umpan lurah nih. Ya, bawel. Sama lu. Ini rambut gua semprot. Biar ganteng ya, Pi ya. Biar nanti di sono diterima kerjanya. Amin. Nanti kalau orang kelurahan ngomong A, ikut A ya. Jangan ke C lu. Lu nurut di sono. Ya? Iya, Mam. Diam-diam. Lama amat sih. Ih, mau baik. Dirapihinnya. Lah, melantar pintu begini gua sampai. Tunggu. Iya loh, susah banget urus ini ya. Kan? Udah apa nih? Udah kayak sekuteng lo. Udah tuh. Udah sini. Yuk. Bentar dulu. Nah, ini nih. Ntar di sono lu nurut ya. Iya nih. Udah, udah, berangkat. Hati-hati jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Mau curhat nih Pak nih. Keluarga saya kan satu warga nih, maling mulu nih bocah nih. Lah, terus? Ya solusi saya sih biar nggak ada maling, saya mau ajak dia ngelamar kerja di sini. Gitu? Iya, ya jadi hansip gitu mungkin ada kali sini Pak. Iya, kali kalau dia jadi hansip mah kan kamu apa namanya kampung jadi aman. Iya. Paling kan dia malingnya. Nah, iya kan. Iya. Ya, coba bagaimana saya? Ya bisa sih di kelurahan itu ada bos hansip nggak Pak di kelurahan? Ya sementara ini sih yang menurut ya kita tahu ya. Ya. Ya kita butuh sih, cuman memang kondisinya masih begini Bang. Ya coba baik kalau memang harus dia ada hansip kan. Gitu ya. Ya maksudnya kalau di saya sih Pak, ya minta bantuan honornya gitu Pak. Ya kan dia pegawai juga kalau nggak ada honor mah maling-maling juga. Gampang, nanti kita cari dari sumber dari mana-mana. Iya dah kalau gitu Pak ya. Nanti ada yang kembali dia nih. Boleh, boleh. Yaudah kalau gitu Pak ya. Ya, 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 ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rapi juga gua kalau pakaian begini. Wah, ini semua tuh. Ini dong. Salam. Gua. Nah, Masya Allah. ah, segala nanya siapa lo? Bang Tekel. Nah, iya. Ay Bang, keren amat. Ada orang kenal ay Bang. Kan mau kelurahan. Lah kali mau nyolong sepeda orang lagi. Barangan bayu. Maaf, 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 bercanda. Yo, si sama gimana itu? Ada nggak? Tadi dia kan udah Keluar kan tadi ya sebentar. Tadi belum pulang-pulang ini. Apa abang dulu bandel kali? Aduh, bocah. Aduh kan mau model begini. Ketahuan dia aja kemarin. Penasaran. Ini mau berangkat ke kelurahan. Nggak tahu bang. Ya, ini sepatu kali. Hei, tekel ya? Kata gua sama dari jauh. Lu maksudnya dandanan begitu mau ngapain? Ya empor tahu ya, ini pejabat nih calon pejabat sama laki ayah, kayaknya sama sama Bang Gua mau Tekel. calon pejabat. Mau ke kelurahan ya bang? Pejabat ini. Pejabat apa model begini? Gua baru tahu. Laki lu kagak jelas. Maksudnya lu mau jabat jadi apa? Aparat atau bagaimana? Eh nanti di kelurahan, gua jadi apa kayak di kelurahan? Orang Jabat. mikir dulu kalau mau jadi aparat. Dari dulu juga yang jadi aparat mah orangnya nih dari masih baru mau berangkat di rumah pergi ke kelurahan makannya roti. Iya. Udah nggak zaman roti. Lu mah apa yang makan kemarin kok monyet? Lu kalau ngomong lu. Lah kemarin gua ngeliat bini lu. Tuh gigi lu yang gompal bukan dicekokin waras. Gigi. Biarin gigi juga. Gigi gua gini. Itu lu maksudnya rambut dijuculkan gitu biar Penampilan, penampilan. Penampilan. Cakep begitu. Eh. Bukan, kalau jadi aparat kan Aparat itu. ya kalau jadi aparat nih latihannya berat. Yang ada bukan bagus awaknya, malah komeng. Lu Iya. barangan bae lu kalau ngecaprak. Ya udah, gua udah beres nih ngomong lu pada. Udah mau ke kelurahan. Bang, Jalan gua. ntar tungguin laki ayah, Bang. Iya, ngaca dulu atuh. Ih, usil dasar kagak ribet.